Sebaik-baik nama nyang geutanyoe boh nan aneuk geutanyoe adalah Abdullah dalam kitab Fathul Mu'in. Geupeugah inan. Sebaik-baik nama aneuk nyang geutanyoe boh watée lahé adalah Abdullah. Nyan nama nyang paleng gét nyan. Soe gét ngon taboh nan Muhammad, Teungku? Gét Abdullah. Gét Abdullah. Hamba Allah. Nyan nombor sa. Nomor dua, Abdurrahman. Nyang keulhée, Abdurrahim. Nyang keupeuet, meunurot nyan laju nyang na dalam nama Asmaul Husna, Abdul Ghaffar, Abdul Latif. Keu nyan dum nyan? Nya. Ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama ayah Nabi Abdullah. Watée lahé aneuk Nabi neuboh nan lom Abdullah. Ayah namanya Abdullah, óh lahé aneuk neuboh lom nan Abdullah. Qasim, Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum. Padum droe aneuk Rasulullah? Tujoh. Ayah cit ka nan Abdullah, óh lahé aneuk geuboh nan lom Abdullah. Watée na tucoe geuboh nan lom Abdullah. Hi Nabi, ayah Abdullah, aneuk Abdullah, tucoe Abdullah. Padum droe cucoe Nabi? Padum? Teungoh pikiran geuh, ma cucoe Nabi kon Hasan Husein, pane Abdullah. Padum droe mi cucoe Nabi? Lapan droe. Limong droe cucoe Nabi bak aneuk geuh Fatimah. Siti Fatimah meunikah deungon Saidina Ali, lahé aneuk limong droe, Hasan, Husein, Muhsin, na lam saboh riwayat Muhasan, Hasan, Husein, Muhsin, Zainab, Ruqayyah. Nyoe, Ummi Kalsum. Padum droe? Limong. Kemudian aneuk Nabi Zainab meunikah deungon Abul As bin Rabi', lahé aneuk dua, geuboh nan Ali dan Umamah. Dua tamah limong? Bagah bacut. Tujoh, ya. Ka tujoh, sidroe teuk Teungku. Ruqayyah aneuk Nabi meunikah deungon Saidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, na aneuk sidroe geuboh nan Abdullah bin Utsman. Tujoh tamah sa, lapan. Padum droe cucoe Nabi? Lapan droe. Barokon nyang tateupeue tanyoe dua. Kiban tapeugét teuma tanyoe kangot. Ha, ka meutamah ileumèe malam nyoe sikrek teuk ilèe. Ya, nyan na phai nyan. Na phai. Apabila geutanyoe ta-afai nama-nama ureuëng nyang saleh, zikrus salihin tanzilur rahmah, zikrul fasiqin tanzilul laknah. Meunyoe geutanyoe ta-afai nama-nama ureuëng-ureuëng nyang saleh-saleh, keu geutanyoe akan geupeutreun rahmat lé Allah. Ta-afai nama-nama nabi, keuturonan nabi, aneuk nabi, peurumoh nabi, ulama-ulama dum, ta-afai geupeutreun rahmat. Meunyoe ta-afai nama-nama ureuëng nyang pasék, akan geupeutreun laknat. Bak bintéh rumoh aneuk tanyoe lam kama gamba Ronaldo, Messi blah nyoe. Nyan akan geupeutreun laknat. Zikrus salihin tanzilur rahmah. Jadi di rumoh geutanyoe beuna gamba abu-abu. Ikalon lé aneuk, nyoe soe ayah nyoe? Nyan neuk Abu Seulimum. Nyoe, nyan Abu Lhèe Titi. Jéh Abu di Lamno. Ah, tertanamlah dalam hati aneuk galak keu ulama. Lagèe lôn peugah bunoe, peue nyang tatanom dalam até aneuk seumeunjak jih ubeuet, nyan nyang akan timoh singoh watèe rayeuk jih. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, ayah Nabi bernama Abdullah. Boh nan nyang gét. Nyang pertama. Nyang keudua, watèe lahé aneuk geuyue azan. Mi, Keunoe neukalon ilée. Lôn weueh that keu droeneuh. Weueh that keu droeneuh. Aneuk geutanyoe bandum na ta-azan, tapi azan geutanyoe teulat, mak. Nabi neupeugah, "Man wulida lahu waladun falyu'azzin fi uzunihil yumna wa aqama fil yusra." Apabila ka lahé sidroe aneuk miet, geuyue azan bak geulinyueng uneuen, geuyue kamat bak geulinyueng wie, boh aneuk inong, boh aneuk agam. Hana lôn tunée huköm na nyang peugah aneuk agam azan, aneuk inong kamat. Na tinoe? Nah, na kah? Na, meunyoe aneuk agam azan, meunyoe aneuk inong kamat, kon lagée nyan. Nabi peugah, boh inong, boh agam, geuyue azan bak geulinyueng uneuen, geuyue kamat bak geulinyueng wie. Fa innahu la yadurruhu ummu sibyan. Watée rayeuk aneuk nyan singoh han dipeukaru lé ummu sibyan. Ummu sibyan nyan peue? Ma jén tuha. Nyang peukeujot-peukeujot aneuk miet lam ayôn, jiklik lé sidroe óh dok, leubeh-leubeh tatinggai sidroe hana geutanyoe, nyan cit ka ijak ma jén nyan. Ipeutama droe lagée ureuëng tuha, ôk keuruting ubé raya, aneuk meuseu lam ayôn, ijak rot ulée aneuk. Ijak bacut-bacut rot ulée aneuk. Ôk keuruting ubé raya, babah ubé raya, mata hui jih geulinyueng ubé raya, ijak rot aneuk, hah! Ipeukeujot. Ipeukeujot adék bayi nyang ka tuha pih teukeujot. Jiklik itu aneuk miet. Jiklik tu, jiklik aneuk. Pakon jiklik? Ipeukaru lé ummu sibyan. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Nabi. "Man wulida lahu waladun, falyu'azzin fi uzunihil yumna, wa aqama fil yusra." Watée ka lahé sidroe aneuk bayi, azan bak geulinyueng uneuen, kamat bak geulinyueng wie, fa innahu la yadurruhu ummu sibyan. Aneuk nyan han dipeukaru lé ummu sibyan. Hana galak imoe aneuk. Pakon aneuk tanyoe imoe laju-laju inoe, ipeukaru lé jén tuha nyan. Nyoe jén ai leungon lôn peugah nyoe. Nyang ka geupeugah geutanyoe. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Cuma azan geutanyoe ka teulat. Na kuazan teungku, tapi hana pré imoe aneuk miet pakon. Teulat azan geutanyoe. Nabi neupeugah neuyue azan lam geulinyueng aneuk miet, kalimat nyang peurtama dideungoe di jih watée lahé u donya untuk peuteumbos geundang teulinga jih deungon kalimat azan. Beugitu lahé, langsong azan. Sigohlom ideungoe su geulanteue, gohlom ideungoe su ureuëng paké, suara lagu dandut dum, phon that teumbos teulinga jih watée lahé u donya deungon suara azan. Nyang keu nyan hana bak geutanyoe. Peulom nyoe lahé aneuk bak rumoh sakét. Lheueh lahé kan ka icok aju lé bidan. Icok ilée, ipeumanoe-peumanoe ilée, nyan tarai peumanoe-peumanoe lagu-lagu India keudroe jih nan. Lagu-lagu dandut inan keudroe. Oh nyan icok aneuk geutanyoe iba keudeh ipeusôk bajée, kan nyan iboh beudak-beudak rumpeuek. Lheueh nyan sijeuem barô jak pulang bak geutanyoe, barô geuhôi lakoe geuh. "Bang! Na azan sigoe bak aneuk." Oh, di ureuëng agam that yo ka azan. Anteuk deungoe nyang meurukon nyan, "Ka azan sidroe ku, ka azan sidroe ku." Mak, bék neuharab diazan lé lakoe aneuk. Kutakot maté aneuk. Oh beungéh geutakat teuk ubé item, Allah, habéh umu aneuk. Na azan aju sidroe aneuk mi. Hana peureulée rayeuk that su, asai meukadeungoe bak punyueng jih ka jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka jeuet nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada hana irama pih jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeuet. Ma teungku kiban meuazan ni kamoe nyoe ban lheueh meulahirkan goh manoe lom. Oh. Nyang geupeuhareuem di ateueh ureuëng nyang meulahirkan cuma limong macam. Seumayang, tawaf, baca Quran, beuet Al-Quran atau geumat Al-Quran, lalu dalam masjid, Saboh teuk peue? Berhubungan suami istri. Adzan hana masalah. Jeuet adzan. Maka kamoe ureueng inong Teungku ka hana sunat adzan. Hana sunat adzan ureueng inong bak meunasah. Meunyoe adzan keu aneuk bayi hana peue-peue, jeuet. Meunyoe bak meunasah bèk, bèk ka na pudeb mic droeneuh. Allah! Itanyong lé ureueng gampông, "Hai soe adzan bak meunasah hai Pak Ik?" Mapo lima. Lôn jieb ié lé mic. Ya? Ureueng inong hana sunat geuadzan watèe itamong watèe seumayang. Meunyoe geuadzan bak aneuk miet ban lahé hana peue-peue, atawa neuadzan bak ureueng teumamong. Ureueng teumamong hana payah tangkai, neuadzan laju bak punyueng uneun. Iteubiet, geupeugah lé Nabi, syaitan watèe ideungoe suara adzan jiplueng meupatéh-patéh jih. Jadi watèe itamong jin bak ureueng, ka ipeugah haba bahasa Inggréh, neuadzan laju, bacut jeuet neuadzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunyoe ureueng teumamong rumoh di sampéng meunasah, rab tuboh hana payah tangkai. Meunan meusu mic geupudeb ibileue, iteubiet laju jih. Syaitan itakot that keu suara adzan. Neuadzan ju. Padum pat ilèe geuyue adzan? 14, ya. 14 geupeugah lam kitab Fathul Mu'in, 14 sunat taadzan. Pertama, watèe itamong watèe seumayang. Nyang keudua, watèe sahu, sigohlom suboh. Ha, tatanda bunoe. Meunyoe adzan suboh na geukheun, "As-salatu khairum minan naum." Meunyoe sebelumnya hana as-salatu khairum. Kemudian sunat adzan lom uroe Jumaat, memberitahu bahwa watèe Jumaat ka itamong adzan. Kemudian geuyue adzan lom pat bak teumutong. Nyan kon tuk lôn apui. Adzan bak teumpat teumutong ngat iplueng syaitan, bèk gabuek geutanyoe. Meuhan geutanyoe watèe teumutong gabuek. Beulangong-beulangong, dum piréng, sendok, tanca, keunuku ka habéh teupeukleh. Aneuk i rumoh lam ayôn hana teuingat. Ipeukaru pikeran geutanyoe lé syaitan, itôb. Aneuk iteumé angoh ipat lam ayôn, laén ka habéh teupeukleh bandum, keunuku ka lheueh tapeutreun u luwa, cambong ka lheueh tapeuteubiet u luwa. Ciprok dum nyan, aneuk tuwoe. Geuyue adzan ngat iplueng syaitan bèk ipeukaru tanyoe supaya pikeran tanyoe beuteunang. Oh, ilôn aneuk mantong ipat lam ayôn teungeut kuak cok jih ilèe. Ka. Geuyue adzan lom bak binatang meungamuk. Nyoe na leumo kleuet ka jiplueng lam peukan meuteue. Jibloh keunoe jibloh geuyue adzan. Geuyue adzan lom bak musafir, ureueng jak haji, jak umrah, ha? Ya, ateueh nama musafir nyang mubah, bèk musafir maksiet. Adzan. Kemudian geuyue adzan lom watèe geupeutreun almarhum dalam kuburan. Sunat adzan. Kemudian geuyue adzan lom bak ureueng beungèh. Beungèh nyan dari syaitan. Geupeugah lé Nabi, ureueng watèe ka beungèh geuyue adzan. Pakon? Beungèh nyan dari syaitan. Syaitan geupeugöt lé Allah dari apui. Apui ngon ie. Tapeulon ngon ie. Ureueng beungèh dua macam geuyue atasi. Sa ngon ie, dua ngon adzan. Karena syaitan itakot keu suara adzan. Makanya ibu, meunyoe di rumoh neumeuseue, lakoe geuh ka geupeukeue ateueh droen, peue nyang neupeugah meusapeue han neudeungoe lé, ka jak woe bak ma keuh, nyoe kutaleuek lhèe keuh, neutakat laju. Allahu Akbar. Nyang ngon syaitan ngon nyang payah plueng. Mi. Marah itu dari syaitan. Maka ureueng-ureueng nyang bagah-bagah beungèh beuseuring-seuring tameuwudhu, jak tueng ie seumayang, gadôh beungèh. Nya, tanyoe ladôm beungèh hana meupeue-peue beungèh. Hana jatah beungèh ka beungèh. Na ureueng agam geutumbok aneuk hana ijak sikula uroe Minggu. Uroe Minggu geutumbok. Aneuk teungoh icungke-cungke tanoh poh sikureueng. Cungke-cungke tanoh. Geu-eu jeuem lé yah hai. Poh sikureueng. Geujak aju. Geudub geupeuduek. Yue lé aneuk. Keupeue neupoh lôn? Kiban han kupoh, kapoh teukureueng goh kajak sikula lom. Peue jak sikula uroe nyoe Minggu? Oh, Minggu, ya. Aneuk ka lheueh geutumbok. Aneuk ka lheueh keunong tumbok. Keunong poh uroe Minggu. Beungéh aneuk, ilapor bak mai. Aneuk iteupeue ayah talom nyang ngon ma. Ibeudôh aneuk ilapor bak mai. Ma, ayah geupoh lôn ni, ayah geupoh lôn ni. Ilhab laju ma. Ma weueh that keu aneuk. Geujak laju ma. "Hei! Bèk ngon aneuk miet nyoe pat lawan. Meunyoe gata sikatiek uroe," kheun lom. "Meunyoe gata sikatiek uroe. Pakon meunan droeneuh ilèe ulok-ulok that neupoh aneuk uroe-uroe Minggu? Peue uroe cit kupoh uroe Tatu." Han geutheun talo, adak meudeh gobnyan ka salah geupoh aneuk uroe Minggu. Kon meunyeusal gobnyan, han geutakat lom. Peue uroe cit kupoh uroe Tatu. Ya Allah. Bagah beungéh, beungéh nyan dari syai. Nabi watèe trok sidroe sahabat geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, ausini, neunaseuhat lôn." Peue geujaweueb lé Nabi? "La taghdab, jangan marah-marah." "Ya Rasulullah, neunaseuhat lôn." "La taghdab." Lhèe goe geuulang lé Nabi. Hai lôn peugah bak gata la taghdab, bèk beungéh-beungéh, nyan keuh nyan naseuhat. Naseuhat lôn keu gata, la taghdab, bèk beungéh-beungéh. Mi dan ayah sekalian, beungéh nyan dari setan. Maka, senjata setan untuk dianco saboh rumoh tangga, supaya rumoh tangga nyan berantakan, maka dibisik-bisik dalam geulinyueng ureueng inong beubeungéh keu linto, dan dibisik-bisik dalam geulinyueng linto beubeungéh keu dara barô. Mi, sidroe ureueng agam, 70 droe setan nyang bisik-bisik. Sidroe ureueng inong, 70 droe setan bisik-bisik laju. Ata-ata jameun dum itungkét mandum nyang brôk-brôk kiban cara tanyoe ureueng inong beubeungéh keu lakoe. Isungkét lé setan. Maka geutanyoe nyang bagah that beungéh ngon linto droe. Di ureueng linto meunan cit nyang paleng bagah beungéh ngon inong droe. Ih, awak jih. Meunyoe ngon inong gob han beungéh. Han beungéh. Nyang miseue beungoh, miseue keuneuk jak u lampôh siat ka lheueh geupaté bu parang-parang ka lampang, watèe geujak nyan itanyong lé gob, "Ho keuneuk jak, Bang?" "Lôn keuneuk jak u lampôh siat, lôn jak kalon boh kupi, aléh na seulamat." Göt keudeh geujaweueb. Tapi meunyoe itanyong lé ureueng inong droe, "Ho keuneuk jak, Bang?" "Ka ka-eu ngon parang, ék mungken kujak u banda." Cit ka han göt jawaban. Héh mi, awaknyan nyang bisik. Dan awaknyan peungalaman that mi eu. Tuha awaknyan ngon Nabi Adam. Neusibayang peungalaman awaknyan hingga inoe hat mantong udeb. Carông that bak bisik geutanyoe. Maka, senjata yang paling göt untuk keamanan rumoh tangga adalah sabar. Sabar. Sabar mi eu. Meunyoe neusaba, seulamat rumoh tangga droeneuh. Pakon uroe nyoe reuloh rumoh tangga wie uneun dum 2-2 thon ban lheueh meukawen ka teumaleuek. Na nyang aneuk bayi mantong ban lahé ma ngon yah ka geuteumaleuek. Hana sanggob saba. Sabar nyang peurtama dari babah gob. Sabar nyang keudua, babah geutanyoe tasaba. Reuloh rumoh tangga, karu ngon mak, karu ngon lakoe, karu ngon aneuk, karu ngon ureueng, akibat nyoe mi hai. Nyoe nyang bahaya that. Nyoe. Nyoe leumo isa, bahaya that-that. Maka lé Allah Taala neukalon lidah nyoe geupageue meulapéh-lapéh. Peurtama geupageue ngon igoe. Geupageue ngon igoe. Bahaya that jih. Ngon rimueng bahaya jih. Geupageue lah lé Allah ngon igoe. Han sép ngon igoe, geupageue lom ngon ibi. Ngon ibi han sép cit ureueng agam geupageue lom ngon kumis keunoe. Geuboh jok lom bak babah eumpung. Nyoe ngat bèk iteubiet sigam nyoe. Ha. Nyoe bahaya that jih. Dosa nyang paleng le bak jih. Peue hikmah ureuëng geuseumayang watée geutueng ie seumayang nyoe beuna rhah muka? Karena dosa nyang paleng le bak muka. Dosa muka, dosa mata, dosa idong, dosa babah. Maka geuyue rhah bandum watée meuwudhu ngat gleh. Nyang peunteng that rhah nyoe, nyoe. Nyang paih cit bék tarhah beuna ngon teukat lom. Nyoe nyang paleng brat nyoe. Hai jaga lisan. Mi meutuwah, ayah nyang berbahagia. Meunyoe ék tajaga lisan, aman. Pakon uroe nyoe ureuëng geutanyoe langsong beda, sigohlom meukawen ngon lheueh meukawen langsong beda. Sigohlom meukawen han jeuet jarak meusipade, han jeuet pre meusitapak. Lheueh meukawen han jeuet toe meusipade. Teungoh geupeugah haba linto, miseue ka geupeugah haba ureuëng inong, geukoh aju ka iem kah. Ka peugah haba kah ilôn, ka peugah haba kah sakét igoe ku. Bak-bak keue geutaka laju. Nyoe mi. Tagawat deh dan. Lôn pernah tiga mi ureuëng antak aneuëk bak dayah. Geujak dua geuh. Nyoe bék peugah-peugah tho api. Geujak dua geuh ngon linto. Adi linto kan han jeuet peugah haba, hana geutuoh cara pulang aneuëk. Biasa itanyoe tapulang aneuëk bak teungku kiban. Teungku, nyoe aneuëk lôn, nyoe ka tamat SMP, miseue ka tamat MSN. Reuncana keuneuk jak beuet keunoe. Nyoe lôn pulang bak teungku, teungku peurunoe, lôn meudoa aneuëk lôn beujeuet ibeuet, beujeuet keu aneuëk nyang saleh, dan meunyoe jih eunteuk meulanggar, hana peue neutakot neupoh teungku, neupoh aju meunyoe meulanggar. Dan meunyoe ilawan droen manyét neukirém keu lôn. Kon lagée nyan cara tapulang aneuëk bak teungku. Nya. Ladôm ka meunan geupeurunoe teungku, teungku, nyoe aneuëk lôn nah ijih payah bacut, jih beda karakter jih. Ijih meunyoe tadhot-dhot nyan tamah kreueh jih, jih han jeuet tadhot-dhot, han jeuet tapoh-poh jih. Nyan gak peugah bak teungku. Beda karakter, beda karakter aneuëk lôn saboh. Ha, igob kon meunan geupulang aneuëk. Nyoe Abu, aneuëk lôn reuncana meujak beuet keunoe. Nya, teungku peubeuet, lôn meudoa aneuëk nyoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh ilôn, meunyoe sinoe aneuëk teungku, meunyoe iwoe aneuëk lôn. Nya, di rumoh aneuëk lôn, meunyoe sinoe bak dayah aneuëk teungku, hana peue takot, meunyoe meulanggar neupoh, meunyoe ilawan droen manyét neukirém keu lôn. Lagée nyan tapeugah bak keue mai, bak keue jih, lagée nyan tapeugah. Adi jih hai peugét. Ha, bai deungoe, umah keumah, geuyue poh bak teungku. Nyoe óh watée kuwoe eunteuk kupeugah bak ayah, ayah, teungku geupoh lôn, hana peue tapeugah, geupoh lom ayah teuh. Kan lagée nyan icok keusimpulan. Gita bak thot. Sidroe ureuëng agam geujak pulang aneuëk bak dayah, geujak ngon peurumoh geuh. Peurumoh pih hai geuiem siat. Ureuëng agam nyan hana carông geupeugah haba, geukheun meunoe. Abu, nyoe aneuëk lôn. Nyoe gét lôn peugah. Ka tamat sikula, ka tamat sikula Abu, MSN. Teuk peugah lé Abu nyoe aneuëk lôn nyoe. Gét, peugah gét. Geukheun lé peurumoh, "Neupulang aju, neupulang aju. Ka pulang ikah. Ka pulang ikah. Ha, neupulang aju droeneuh, keucuali hana droe, neupulang aju droeneuh." Geupeugah lé, "Ru'uh itu biek nyan." Lagée nyoe Abu kan, sebenarnya aneuëk lôn nyoe seubeutôi jih, geukheun lé ureuëng inong, sebenarnya ngon seubeutôi jih sama cit. Han geupreh meusiat. Han geupreh meusiat. Sebenarnya Abu kan, aneuëk lôn nyoe seubeutôi jih, inoe jih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hantom gu. Hantom gu keu kah hana geutuoh. Boh peue lé droen hana pulang aju keudeh. Hai ka pulang ikah meuhan. Ka pulang ikah hana kutuoh ilôn. Sehingga lôn koh, lôn peugah meunoe, ka jeuet nyan, ka muphom lôn. Aneuëk nyoe meujak beuet keunoe kan, ka tamat sikula. Alhamdulillah gét lôn peugah. Ha, gét lôn peubeuet, enteuk meunyoe ka iwoe-woe sigoe-goe bék treb-treb that i gampông, neuyue balek aju, tatakot enteuk meunyoe iteumé ngon i gampông, ka galak i gampông, han item balek lé u dayah. Ka selesai. Hana geutuoh cara pulang aneuëk. Kan tuoh mi cara pulang. Teungku atau abu, aneuëk lôn keuneuk jak beuet keunoe, neupeubeuet, ya, lôn meudoa uroe malam jih beujeuet keu aneuëk nyang saleh, meunyoe meulanggar bék neutakot neupoh, hana soe beudôh, bék neupike enteuk nyoe jak lapor bak polisi, hana, hana. Hana soe lapor. Sinoe di dayah aneuëk abu, meunyoe i gampông aneuëk lôn. Lagée nyan neupulang aneuk. Hana pun takot. Dan tanyoe ureueng inong bèk capu-capu. Ureueng inong biasa karu ngon lakoe cit bak capu-capu aba. Ilôn sigoe peureunah lom keujadian di Jakarta, lôn jak ngon toke. Óh trok keudeh teungoh jak-jak bak jalan, leumah hotel lagak that saboh. Geukheun lé toke, "Nyan Abu, hotel nyan trok 7 juta simalam nyan. Meuhai that hotel nyan." Geusambong laju inong toke, "Han, pane na 7 juta, 2 juta kam teumeung simalam." Lôn kalon keu toke nyan mirah muka geuh nyan. Lôn teuingat lam até, peue peureulée geujak capuak nyan ilée. Ka 7 juta, 7 juta keudeh hotel ata gob, itanyoe hana taéh ngon lakoe ka karu. Ka hana meupeue itanyoe nyan, pakon han taiem keudroe teuh. Dum nyang geupeugah-peugah keudroe, pakon han geupeugah 60 juta keudeh. Bak hana saba. Bak hana saba, bahaya that. Mi, tanyoe ureueng inong le that geubi pahala lé Allah tapeubuet buet dalam rumoh tangga, tapi bak geucok pih that bagah. Bagah. Pahala le that-that mi, pakon setan dipeureuloh rumoh tangga, ipanco rumoh tangga. Ho nyang tajak mi ureueng karu, rata-rata ureueng karu. Nyan dijantho geutanyoe, teulama na HP nyoe dijantho. Siuroe-uroe bak peungadilan agama trok 40 boh kasus. Peureunah lôn jak siuroe. 40 boh kasus. Óh watée tapeuteupat kasus antara ureueng inong ngon ureueng agam, ureueng inong lapor lakoe atawa ureueng agam lapor. Óh watée tapeuteupat kasus jih, 90% peunyeubab HP. HP. Geukalon cewek lakoe geuh lam HP. Lagée-lagée nyan, lagée-lagée nyan keudum. Na 40 boh kasus setiap hari menyangkut masalah HP. Nya, jadi lôn peugah mi dan ayah, tanyoe dipeukaru lé setan lam rumoh tangga, karena buet-buet dalam rumoh tangga adalah ladangnya pahala. Le that pahala tapeubuet buet lam ladang. Setan paleng beungéh nyan. Meunyoe tanyoe le pahala, uroe akhirat geupeutamong lam syeuruga, tinggai setan sidroe lam nuraka. Maunya setan, tanyoe beusajan jih lam nuraka. Le that mi pahala droeneuh neuuroh buet rumoh tangga. Lampôh nyan, rumoh tangga nyang sakinah, rumoh tangga nyang aman adalah lampôh pahala. Bu, droen siuroe neuuroh aneuk, neujok bu aneuk, neutagun bu keu aneuk, neutingku aneuk, neupeumanoe aneuk, neupeuéh aneuk. Geupeugah lé Nabi, siuroe tauroh aneuk leubeh le pahala daripada neuibadat 70 thon. Neuseumayang hana neupiôh-piôh 70 thon, mantong le pahala neuuroh aneuk siuroe. Nabi peugah, "Yaumun min waliyyin adlin afdalu min ibadati sab'ina sanah." Siuroe geuuroh aneuk lé sidroe wali, leubeh le pahala nyan daripada geuibadat 70 thon. Na le pahala, Bu? Maka setan dipeukaru rumoh tangga supaya ngat bék na lé ata nyan. Bu, droen lam rumoh tangga hana wajéb neurhah bajée lakoe. Ureueng agam bék cah ilée, deungoe ilée. Bu, droen ureueng inong hana wajéb neurhah bajée lakoe. Neuteupeue kah? Neuteupeue. Tho cit rhah teungku, rhah keudroe. Tapi pakon cit ureueng inong geutanyoe tieb beungoh seumeurah? Sai ka beungoh, lheueh aneuk jak sikula, peusapat bandum bajée-bajée tuha, bajée aneuk, bajée linto, geupeusapat bandum, geujak rhah. Pakon geujak rhah? Nabi neupeugah, bila sidroe ureueng inong geurhah bajée linto, bajée nyang geurhah nyan gohlom gleh, desya bak tuboh gobnyan, bak tuboh ureueng inong nyan ka lheueh geupeugleh lé Allah. Dasar nyoe kheueh maka ureueng inong galak that geurhah bajée linto. Keu nyoe meunan, Bu? Nyan peue awai neuteupeue, peue meulayeue neuteupeue phon. Ureuëng inong nyang rhah bajée linto, bajée nyang geurhah nyan gohlom gleh, mantong teungoh geuboh-boh sabon, mantong teungoh geuseukat-seukat, dosa bak tuboh ureuëng inong nyan ka lheueh geupeugleh lé Allah. Nyoe keuh nyoe syetan geutanyoe dipeukaru supaya ureuëng inong bék geutem rhah lé bajée lakoe. Syetan mieu. Syetan nyan carông that jih. Abéh carông syetan nyan, iudeb leupah treb ika. Saboh uroe syetan geuamanah lé Allah Subhanahu wa Taala bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, peugah sigoe bak Iblih, yue jak meurumpok ngon Muhammad. Dan peugah bak Iblih, yue jaweueb peue nyang geutanyong lé Muhammad. Dan bék dimeusulet meusikrak kata. Meunyoe dimeusulet ngon Muhammad, kuanco beujeuet keu abée bak keue Muhammad." Keumudian malaikat Jibril geujak meurumpok ngon Iblih. "Blih, amanah Allah droe keuh uroe nyoe geuyue meurumpok ngon Nabi Muhammad." "Lôn yue meurumpok ngon Nabi?" Maté kèe. Iblih paleng itakot keu Nabi. Jangankan ngon Nabi, ngon Saidina Umar mantong, apabila Umar geulewat rot jalan nyoe, Iblih iputa rot jalan laén. Itakot that keu Saidina Umar, apalagi keu Nabi. "Lôn geuyue meurumpok ngon Nabi Muhammad?" Nyoe. Dan amanah Allah, geuyue jaweueb peue nyang geutanyong lé Muhammad, jaweueb lagée na, hanjeuet meusulet meusikrek. Meunyoe ka meusulet, kah akan geuanco lé Allah Taala jeuet keu abée. Meuthot-thot Iblih mi. Meuthot-thot Iblih. Ibeudôh Iblih ijak nyang meurumpok ngon Nabi. Trok keudeh, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Keu lé Nabi, Iblih lagoe. Hana geujaweueb saleuem lé Nabi. Ibri saleuem lom. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Hana geupeurumoh Nabi. Ibri lom kali keulhée. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Hana geujaweueb lé Nabi. Ikheun Iblih, "Ya Rasulullah, bukankah jaweueb saleuem nyoe wajéb? Pakon droen hana jaweueb saleuem lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Allah han geubi jaweueb saleuem kah bak lôn." Iblis itu kafir. Jaweueb saleuem kafir hukumnya dosa. Hareuem bri saleuem keu kafé dan hareuem jaweueb saleuem keu kafé. Mana lagoe teungku-teungku walau watée ibri saleuem kafé geujaweueb, kon geujaweueb keu kafé. Bak binéh kafé na dua droe malaikat nyang jaga geutanyoe. Ha? Geutanyoe hana pri-pri dari dua droe malaikat nyang jaga geutanyoe uroe dan malam. Meunyoe ka meuseupet that, taniet mantong alaikum salam keu malaikat nyang na di sampéng si kafé. Bukon jaweueb saleuem keu si kafé. Hareuem lakée rahmat keu kafé. Nyang jeuet sikrek tok, lakée hidayah nyan jeuet. Ya Allah, neubri hidayah keupada bang nyoe. Miseue toe ngon geutanyoe awak peunayong miseue. Ka toe ngon tanyoe, ya Allah, neupeutreun hidayah keu bang nyoe supaya gobnyan mangat geutamong Islam. Ah, nyan jeuet. Meunyoe keuampunan atawa lakée rahmat, andai kata, naudzubillahi min dzalik, yah teuh miseue atawa ma teuh kafé, hareuem lakée rahmat. Ya Allah, neubi rahmat keu ureuëng chik lôn, walaupun nyan kafé, nyan ureuëng chik lôn, gak boleh. Hanjeuet. Tapi meunyoe lakée hidayah, jeuet. Ya Allah, neupeutreun hidayah keupada kafé nyoe. Mudah-mudahan beugeutem tamong Islam. Nyan jeuet. Nabi hana geujaweueb saleuem Iblih. Ikheun lé Iblih, "Ya Rasulullah, bukankah jaweueb saleuem nyan wajéb?" Nabi jak geureutak. Geujaweueb lé Nabi, "Allah han geubi jaweueb saleuem kah bak lôn." Uroe nyoe kah kajak peuleumah droe keu ureuëng gét. Ka lheueh ka peukaru Nabi Adam lam syeuruga. Ka lheueh ka peukaru Siti Hawa nek kamoe lam syeuruga. Ka lheueh kajak peukaru Nabi Ibrahim watée keuneuk sie aneuk. Uroe nyoe keuneuk jak peudeuh droe bak lôn kah ureuëng gét. Ka abri saleuem keu lôn dan beulôn jaweueb saleuem kah, óh han lôn jaweueb ka protes lom, Iblih. Ubuet kah keunoe. Lôn geuyue jak lé Allah keunoe, ya Rasulullah. Peubuet keunoe teuma? Geuyue jak jaweueb peue-peue nyang droen tanyong. Han kam tulet. Ya Rasulullah, geupeugah lé Jibril bak lôn, meunyoe lôn meusulet watée droen tanyong, lôn ganco kabée bak keue droen. Nyan langkah paih that. Geutanyong lah lé Nabi, "Peubuet kah uroe-uroe?" "Buet lôn uroe-uroe, ya Rasulullah, lôn jak tipée aneuëk Adam." "Keupeue kajak tipée aneuëk Adam, jahat that kah?" "Ya Rasulullah, kamoe beungéh that keu Adam. Watée lheueh neupeujeuet Adam lé Allah Taala, geuyue sujut bak kamoe." Makna sujut geuyue hormat, kon sujut lagée sujut seumayang. Hanjeuet sujut keupada seulaén Allah. Makna sujut, keunan tanyoe hormat. Kon sujut lagée sujut seumayang beujab anggota tujoh. Nyan hana geuyue. Allah hana geuyue sujut keupada seulaén Allah. Sujut Adam nyan kon sujut jih, geuyue hormat keupada Adam. Ka. Watée geuyue sujut kamoe keupada Adam, han meutem sujut kamoe. Kareuna kamoe leubeh tuha. Dan kamoe geupeugét lé Allah dari apui, Adam dari tanoh, kamoe leubeh mulia dari Adam. Watée han meutem sujut, kamoe geupeuteubiet lé Allah dari syeuruga. Nyoe keuh sinoe. Kamoe deundam that deungon aneuëk Adam. Kamoe ka lheueh meupeukaru Adam, rupanya Adam nyan maksum, sidroe nabi nyang tidak berdosa. Nabi hana meudosa. Nyang tanyoe bék meusalah-meusalah inan, bék peugah-peugah Nabi Adam dosa geupajoh boh khuldi. Nabi hana dosa. Rasul hana dosa. Maka geupeubuet salah geupajoh boh khuldi, ipeungeut. Ipeungeut lé Iblih. Ureuëng keunong peungeut na dosa? Bu, miseue neuundang lôn u rumoh droen malam nyoe, neuyue jak samadiyah, neuseudia khauri sie bui, neupeugah bak lôn, "Nyoe Teungku sie rusa. Kubloe bunoe 2 kilo." Lôn beudôh lôn, lôn pajoh, droen peungeut lôn, lôn dosa peue droen? Droen dosa. Lôn hana rupa. Adam hana dosa, pakon? Ipeungeut lé Iblih. Jadi Adam hana dosa. Hana mungken seorang rasul berbuat dosa, karena geutanyoe bandum wajéb ikot rasul. Meunyoe rasul berbuat dosa, berarti tanyoe bandum harus berbuat dosa. Meunyoe tanyoe hana tapeubuet dosa, berarti tanyoe hana ikot rasul. Kan meunan logika jih. Makanya Nabi hana berbuat dosa. Silap, silap na manusia. Nabi geumeusifeuet deungon sifeuet manusia yang tidak membawaki pada kekurangan. Berbuat dosa itu kekurangan. Jadi Nabi hana berbuat dosa. Ka, sahabat thot. Mi meutuwah nyang berbahagia. Syaitan beungéh that keu Adam. Han ék ipeukaru Adam, karena Adam ureuëng maksum. Ijak peukaru teuk aneuëk Adam. Geutanyong lé Nabi, "Pakiban cara kapeukaru?" "Meunoe, ya Rasulullah. Watée aneuëk Adam keuneuk ibadat, peurtama, lôn hambat, nyang keudua, lôn peukarat, nyang keulhée, lôn peugadôh ikhlas. Nyan ban cara lôn peukaru aneuëk Adam. Peurtama, lôn hambat." Na ureuëng keuneuk jak umrah, dua-dua geuh ngon linto, ijak syaitan, "Kak, bék neujak bandua, neu-eu aneuëk ubeuet-beuet that mantong, nyan meunyoe rhot peusawat bandua, aneuëk yatim bandua. Neujak sidroe-droe, bék neujak bandua." Dihambat, ipeutakot. "Bék neujak ilée, Bang, umrah, keupeue neujak ilée, idroen péng inoe péng gaji. Ya, péng gaji, keupeue neujak ilée, gaji le hana tamong-tamong kantô, le péng hareuem dum tina, bék neujak ilée, ya. Enteuk óh na ata-ata beureuséh, enteuk baru tajak. Atawa bék neujak ilée inoe teungoh muda mantong, teungoh watée-watée tuha, droen ka leubeh khusyuk ngon ibadat, baru neujak." Nyan haba teupo? Iblis dihambat supaya bék tajak. Tamong seumayang, ipeugah lé Iblih. Teuma seumayang kon hana meucéh bak awai watée, neuéh siat teuk, ka seuhat bacut teuk. Ya, adak teulat-teulat watée bacut kon jeuet. Meuseu taseumayang leuhô ka poh 3 kon hana dosa. Nyang dosa meunyoe ka itamong watée asa, atau ka toe that ngon watée asa. Nah, ateueh teuk malam acara lôn, droen ceuramah lôn teuk malam. Carông that tibudok nyan. Pertama dihambat. Yang kedua, meunyoe han tapatéh watée dihambat, ipeukarat. Ka tapeubuet seumayang han tapatéh, ipeukarat. Imum ban geurukuk, itanyoe ka tarukuk. Beugitu imum geubeudôh, itanyoe pih ka tabeudôh. Seuhingga peubuet ibadat meusigoe-sigoe ngon imum hana meurumpok pahala. Imum geusujud, meunyoe gohlom jab dhoe imum bak musala, tanyoe ka tamulai tagrak tatreun, han meurumpok pahala jamaah. Nyan geukira meusigoe-sigoe. Imum ka jab jaroe bandua, ka jab teuôt, tapi dhoe goh jab saboh treuk. Tanyoe ka tamulai tatreun, han meurumpok pahala jamaah. Geukira nyan meusigoe-sigoe. Maka awai imum nunggu jih ka lé bak ukeue, awai bacut lagée geutanyoe jak ngon moto, ureuëng duek ikeue ngon ureuëng duek likot. Geukira sigoe trok kan. Biar beurasoe awai trok droe jih, awai trok lôn, gohlom duek ikeue. Sigoe kira. Meunan cit watée tabeudôh dari rukuk. Imum gohlom cot geudong, geutanyoe ka tabeuet dhoe bak tika, han meurumpok pahala jamaah. Nyan tugaih syaitan. Ipeukarat. Nyang keujeuet ureuëng seumayang bandum meukarat-karat, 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 meukarat-karat. Leubeh-leubeh seumayang taraweh. Na imum jipuplueng geupeugah seumayang taraweh. Bak meunasah lôn sidroe ureuëng tuha sampai salah kheun. Gobnyan gohlom geubeudôh, imum ka isujud lom. Han ék geulet lé, watée geubeudôh kon Allahu Akbar kheun, Allahu Tuhan. Hana lé seumayang, pane lom seumayang Allahu Tuhan. Allahu Tuhan. Ka reuloh seumayang. Jipeukarat lé syaitan, meukarat-karat, meukarat-karat. Imum gohlom geusaleuem keudua, makmum ka isaleuem peurtama, han meurumpok pahala beurjamaah. Pajan cit tasaleuem itanyoe? Watée imum ka abéh saleuem keudua, barô itanyoe mulai tasaleuem peurtama. Rata-rata imum barô saleuem peurtama, "Assalamualaikum warahmatullah." Ilikot, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Han meurumpok pahala beurjamaah. Teumayang jamaah ka lheueh, pahala hana geujok. Mi meutuwah, ayah nyang berbahagia. Tanyoe nyang tamah rakaat. Miseue tanyoe teulat trok saboh rakaat ngon imum. Pajan tabeudôh tatamah rakaat? Watée imum ka lheueh geusaleuem keudua, barô tabeudôh lé geutanyoe tatamah rakaat. Dipeukarat lé syaitan. Mi meutuwah. Keupeue peukarat? Supaya mangat bék meurumpok pahala. Kemudian teungoh taseumayang, teungoh lalée, dipeulalée dari phon hingga selesai. Lalée laju-laju lam seumayang, nyan syaitan. Maka ureuëng-ureuëng nyang meutuléh-tuléh bak bajée, lé Nabi han geubi dong bak sah ikeue. Dimbaca awak likot. Tuwoe keu Fatihah, lalée baca bak bajée geutanyoe. Meutuléh bak bajée geutanyoe meuteun, no medis. Baca lé ureuëng, uma tiga moh hana toe peuubat lé. Bék jak teumuléh-teumuléh. Jameun teuingat lôn sigoe uroe Jumaat, na saboh rombongan dari Jakarta iduek bak gampông lôn inan watée ban lheueh tsunami. Jadi ukalon ituléh bak bajée nyan, "Kami siap membantu ibu hamil," ituléh. Utak ramé inan meutiploh idong. "Kami siap membantu ibu hamil." Jak dong lam sah teumayang, bibi raya meutuléh-tuléh. Ureuëng tanyoe trok bak cap ija geupeuriksa. Tanyoe nyang ija-ija barô blah likot nyan miseue nyan pluek keudeh nyan. Ibaca gob. Oh ibaca kon, ibaca kon ho laén. Atlas. Nyang péng gampông kami bloe. Nyan kon péng gampông pane ibloe dum nyan. Tabrok até ureuëng tanyoe. Lam seumayang lalée meubaca. Kalon keunoe, kalon keudeh, watée rukuk seumayang mata bak aki gob. Geutak raya aki tigam nyan peuleumui lé pakèk patu. Peuleumui patu tigam nyan geutak raya aki. Kalon aki blah noe, kalon aki droe, kalon. Nyang keunyan buet lam seumayang hana khusyuk, ipuplueng lé syaitan. Lheueh seumayang baca doa. Lalée balek-balek jaroe gob jih. Hana teumé keu amin jih. Bantu Allahumma dfa' 'annal bala, ieu blah noe na geugom, hana geugom, igom ijih. Ha, ieu blah nyoe na geugom, hana geugom, igom ijih. Nyang geubuet lheueh seumayang. Enteuk ka lheueh, ka hana geugom lé, ka geubalek teuma. Ieu lom na geubalek, hana. Balek, oh, balek. Balek teuma. Hana yakin mubacut, laju-laju dalam keadaan lalée. Nyan teupo buet, buet setan. Nyang terakhir ipeugah lé setan, dibalek niat, iputa ho laén. Tanyoe ka lheueh tabantu syedara. Ka lheueh tabantu watée sakét tajok péng dua aneuk, atau na geupeukawen aneuk tajok seudeukah bacut. Watée lheueh nyan jiputa, ikheun lé setan, "Hei, droe keuh sabe na kabantu gob. Kalon awaknyan na ibantu kah. Yoh masa sakét jih, dua uroe sakét jih, gata ka trok tak ceungok jih sakét. Tapi kalon watée sakét gata, na trok meusaboh bulée mata ya eu gata sakét." Ikheun lam até, "Nyoe meunyoe sakét jih kali keudua, beumaté ma han kujak lé." Musibah laju mi eu. Musibah laju pahala geutanyoe. Peue lom apabila seudeukah geutanyoe nyan ka tapeuteubiet narit keu ureuëng teurimong, narit nyang hana mangat, bateue pahala seudeukah. "La tabtulu shadaqatikum bil manni wal aza." Bék sagai gata peubateue seudeukah gata deungon taumon-umon, tapeugah-peugah, manni, taceukot-ceukot nikmat, wal aza, dan bék tapeubateue seudeukah gata deungon cara tapeusakét até ureuëng nyang teurimong. Kiban sakét até ureuëng, hai taulang. Uroe sa watée sakét kah dan kon kubantu ikée ayah ka maté keuh. Hana ka thée droe keuh, untông droe keuh, ikée péng-péng habéh ngon inong kukaru bak kubantu kah. Nyan hana lé mi pahala seudeukah ka habéh. Maka lôn peugah, jaga setan bék iteumé wéng. Niat geutanyoe nyang ikhlas nyan bék iteumé peupaleng ho laén mi. Leubeh-leubeh geutanyoe tameuseudeukah untuk khanduri maulud Nabi. Le that pahala mi eu. Nabi peue neupeugah, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang sigasoe jitem peugét peurayaan uroe lahé lôn, kheun Nabi, lôn nyang bri syeufaat keu umat lôn nyan singoh di yaumil qiyamah. Mi, uroe akhirat nyang dapat memberi syafaat keu geutanyoe lhée droe ureuëng, lhée boh golongan. Tanyoe dalam haru-hara uroe kiamat nyan, geupeugah dalam kitab Dusuki, di ateueh ulée geutanyoe yaumil mahsyar meusak-sak sampoe 1000 droe ureuëng teuk di ateueh ulée geutanyoe. Kiban meusak-sak ureuëng di padang mahsyar. Meusak-sak lam peukan mi, meusak-sak Piala Donya hana meutindeh ureuëng. Paleng rapat mantong. Tapi di yaumil mahsyar, sampoe 1000 droe teuk ureuëng di ateueh ulée geutanyoe, jibloh-bloh ateueh geutanyoe meutindeh-tindeh. Watée nyan ureuëng-ureuëng nyang tem peugét peurayaan Maulid Nabi, Nabi hadir geujak bri syeufaat keu geutanyoe. Geumeulakée bak Allah Taala geuyue proses beubagaih, geuyue peutamong syeuruga, bék treb that di yaumil mahsyar. Yusyaffi'u yaumal qiyamati salasun. Yang dapat memberi syafaat pada hari akhirat ada tiga golongan. Toh lhée? Yang pertama, al-anbiya, para nabi-nabi. Yang kedua, ulama-ulama. Yang keulhée, syuhada, ureuëng-ureuëng nyang syahid meuninggai bak geujak peudong agama Allah, geujak prang kafé. Lhée boh golongan manusia nyoe jeuet geubantu geutanyoe singoh di yaumil akhirah. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, maka bék kriet-kriet sagai geutanyoe bak peugét khanduri Maulid Nabi. Geubantu geutanyoe singoh di Nabi di yaumil akhirah. Nya, peulom na i gampông jak peugah-peugah peugét khanduri Maulud Nabi nyan hareuem teungku, nyan bid'ah, bék neujak deungoe nyan, nyan provokator nyan. Provokator nyan, awak reuloh agama. Ya, awak reuloh agama. Oh na pengajian-pengajian di gampông, kali na soe beudôh, bék kajak nyan, nyan teungku mita amplop nyan. Seumeubeuet-seumeubeuet mita amplop. Nyan meunoe meunyoe Jakarta, nyan teungoh viral that. Pubrok teungku-teungku, teungku nyan jak ceuramah, jak seumeubeuet, jak mita amplop. Keupeue jak peugét lagée nyan? Supaya teungku ngat bék geuseumeubeuet lé. Karena ikalon teungku le rezeki bacut, ijih cula-culo hék mita rezeki hana, ikoh teuk rot nan supaya ureuëng jak beuet ngat bék iba lé amplop. Iboh nan teungku amplop. Keupeue boh nan teungku amplop? Takheun teungku amplop ngat bék jak thôn beuet lé, ngat bék na péng gobnyan lé. Mi meutuwah nyang berbahagia, nyan provokator. Bèk patéh. Meuseu na i gampông geutanyoe jak peugah nyan teungku nyan thôn beuet mita amplop, bèk patéh mi. Kon. Ureuëng seumeubeuet hana meusidroe nyang jak mita amplop. Lôn ureuëng seumeubeuet cit. Lôn ureuëng seumeubeuet mi. Hana jak mita amplop, hana niet lam até bacut jak mita amplop. Malah ilôn lheueh seumeubeuet meunyoe ijok amplop cit han lôn tueng. Malah lôn boh amplop nyan, hana peureulée amplop, ilôn asoe peureulée. Meunyoe na ureuëng jak peugah teungku seumeubeuet mita amplop, neupeugah aju lagée nyan. Hana teungku mita amplop, geuboh amplop teungku. Lagée nyan jun peugah. Mau ulok-ulok that tanyoe, hai keupeue sehat that jih pi ulok-ulok leubeh mat tanyoe. Lagée nyan neupeuleueh aju hana pun takot. Mi, bék kriet-kriet bak peugét peurayaan Maulid Nabi. Meunyoe neumeukhanduri, bék neubloe manok potong, manok gampông neutie. Manok gampông neutie. Seumaken meuhai nyang geutanyoe meukhanduri, seumaken galak ureuëng nyang teurimong, seumaken le pahala geubri lé Allah. Nya. Na bu bak keudè meuseu, bu bak warong, ibungkôh ngon bungkôh keureutah, leubeh le lom pahala neubungkôh deungon ôn pisang. Pakon? Kareuna ureuëng galak that keu ôn pisang. Nyan watée itulak khanduri nyan, nyan watée keunong bu bungkôh bak keudè, keureutah ijok lé keungon, ipeulewat, ipeulewat. Meunan trok bak ôn pisang, meutheun yue sinan. Hai jak lé, nyoe peuduek keunoe likot. Peue tanda? Bu ôn pisang nyan mi mulia that bak ureuëng pajoh khanduri, galak that. Nyan neuboh. Supaya mangat le pahala. Maken galak lé ureuëng nyang teurimong seudeukah, seumaken le pahala. Teungku, bila takalon sidroe ureuëng teungoh buhuek lam krueng atawa buhuek lam laôt, nyan soe le pahala tameuseudeukah jregen saboh ngon tajok méuh 10 manyam. Le pahala tameuseudeukah jregen, kareuna di ureuëng teungoh buhuek seunang that meunyoe tajok jregen. Meunyoe tajok méuh maken le, maken bagah lam. Nya, ho tajok teungku seudeukah nyang paleng le pahala, deungoe lôn peugah. Peue poh mi biasa piôh ceuramah tinoe? Paih 2 jeuem ka. Paih 2 jeuem. Lôn ék bunoe poh 10 kureueng 15 minét. Poh 12 kureueng 15 minét. Paih 2 jeuem. Tinoe peue poh biasa piôh ceuramah? Poh 3. Ék neuduek? Han neuwoe? Meunyoe neuwoe kurhom ngon mi jeuet. Insya Allah mi siat treuk, ya, siat treuk poh 12 tapiôh, ha? Poh 12 tapiôh. Jadi ceuramah tanyoe 2 jeuem 15 minét. Ureuëng chik bandum nyang lôn tuan muliakan, ho tajok seudeukah nyang le pahala, deungoe lôn peugah. Dalam kitab Bughya Mustarsyidin, isinan geupeugah pahala seudeukah na limong macam. Limong macam. Peurtama, na seudeukah saboh tabri 10 geubalah. Nyan meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang hana butuh. Ureuëng kaya. Meunyoe kamoe di Lhong jak jok boh drien keu bapak keupala dinas, meuteue. Ha? Gobnyan na péng droe geuh. Tanyoe tajok udeueng tinoe meuteue keu pak bupati meuteue, keu pak camat. Gobnyan mampu geubloe keu droe geuh. Nyan saboh tabri 10 pahala geubalah. Nyang keudua, na seudeukah saboh tabri 90 geubalah. Nyan meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang butuh, ureuëng sakét, ureuëng gasien, aneuëk yatim, ureuëng-ureuëng nyang mularat. Saboh tabri 90 balasan. Nyang keulhée, saboh tabri 100 geubalah. Nyan meuseudeukah keu keuluwarga dekat dan sahabat dekat. Teuh keuluwarga dekat, abang droe, akak droe tanyoe, ayah cut, ma cut, aneuëk bang, aneuëk adék, nek droe, ayah wa, nyan sahabat dekat. Ngon apa? Keurabat dekat. Kemudian sahabat dekat, ureuëng-ureuëng nyang toe ngon geutanyoe saboh dayah jameun watée tabeuet, saboh bilék bu jameun watée dayah, geutanyoe saboh gurée ngon teungku nyan miseue, atau gobnyan kayém geujak-jak bak rumoh geutanyoe, na khanduri bak rumoh geutanyoe taundang gobnyan, na khanduri rumoh gobnyan geuundang geutanyoe, nyan jok seudeukah keu ureuëng nyan saboh tabri 100 geubalah. Ureuëng nyang toe ngon geutanyoe. Nyang keupeuet na seudeukah saboh tabri 900 geubalah. Keusoe nyan? Meuseudeukah keu mak droe dan keu ayah droe. Adi tanyoe watée na mudah rezeki, jok seudeukah keu mak droe ilée phon nyang paleng le pahala. Nyang keudua keu ayah droe. Geupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin, meunyoe tajok seudeukah keu mak dan ayah meusigoe tajok siuroe, sunat tapeusadum, bék peuleubeh sidroe. Sunat tapeusadum. Meunyoe jok keu ayah 1 juta, keu mak 1 juta cit. Meunyoe cit takeuneuk peuleubeh, peuleubeh keu mak. Bék peuleubeh keu ayah. Keucuali ureuëng nyan hana sama hajat, nyang sidroe sakét, nyang sidroe sehat. Ureuëng sakét tajok leubeh le, nyan hana peue-peue, kareuna leubeh butuh. Ka, meuseudeukah keu mak droe dan keu ayah droe, saboh tabri 900 geubalah. Nyang keulimong, nyang teurakhir, saboh tabri 900.000 balasan. Nyan meuseudeukah keu ulama-ulama, meuseudeukah keu teungku-teungku, ureuëng-ureuëng nyang saleh. Uroe malam geuseumeubeuet geujaga umat bék rhot lam jahé, gobnyan hana geuteumé jak mita rezeki uroe malam, tajok lé geutanyoe siôn ija krong, tajok saka lé geutanyoe sikilo, ka jeuet geupeubeuet lom aneuëk geutanyoe, saboh tabri 900.000 balasan. Mi meutuwah ayah nyang beureubahagia, watée na rezeki geujok lé Allah, bu, bék kriet. Bék kriet, peurgunakan péng nyan beujeuet tatamong syeuruga, bu. Rugoe that meunyoe geutanyoe ureuëng kaya, geutanyoe ureuëng na péng, na rezeki, hana tameuseudeukah, cukôp rugoe bagi geutanyoe. Pakon rugoe? Geupeugah lé Imam Ghazali, teumasok manusia nyang paleng bodoh adalah ureuëng kaya nyang kriet. Ureuëng kaya kriet nyan abéh bangai. Kiban bangai, Teungku? Meunoe. Ureuëng kaya watée na péng, seumeujid han geubantu, aneuk yatim han geubantu, dayah han geutulông, keu droe han geupajoh, keu gob han geujok. Na kriet ureuëng keu droe han geupajoh. Na kah? Na. Geujak keureuja lam uroe tarek, eumpang padé dua-dua boh di ateueh ulée, geujak gulam padé lam blang. Óh watée grah hana jieb ié bak keudée, habéh péng, teutab bak kran meuseujid. Ikheun lé tuboh, kée hék lheueh bak kutu'on padé. Meuheuet sigoe-goe, u keuneuk rasa ié tée, u keuneuk rasa ié susu, hana, tieb uroe bak kran nibak ku. Na ureuëng kaya lagée nyan, kriet ureuëng tok bak keudroe han geupajoh. Nya, na nyang brat lom mi eu. Na ureuëng watée na imsakiyah Ramadhan 2 ôn nyan, han geujok keu gob siôn, nyan keubah geutho ukeue siôn teuk. Óh lheueh ngeut, óh lheueh kriet ngeut lom. Nyoe meunan cit, ureuëng kaya nyang kriet nyan ureuëng nyang paleng bodoh. Kiban han bodoh? Keudroe han geupajoh, seudeukah han geujok, u haji han geujak, moto han geubloe, aneuk yatim han geutulông, dayah han geubantu. Óh maté gobnyan, hareuta icok lé ahli waréh, icok lé bang, icok lé adék, icok lé ayah cut. Ibeudôh ahli waréh, ijak umrah, ibantu dayah, ibantu meuseujid, itulông aneuk yatim, ijok péng keu ureuëng sakét, ahli waréh itamong syeuruga ngon hareuta geutanyoe. Hareuta soe po ata? Ata tanyoe. Itanyoe han tajok seudeukah. Maté tanyoe, icok lé ahli waréh. Ahli waréh jok-jok duek seudeukah. Nyang tamong syeuruga soe? Ahli waréh. Bangai han? Bangai. Maka lôn peugah ibu-ibu dan bapak sekalian, watée na rezeki geujok lé Allah, pergunakanlah ngon rezeki nyan beujeuet tatamong syeuruga. Bék abéh hana meuho. Ibu-ibu watée le péng bacut, ka meuhi inong toke bacut, tieb uroe bak salon. Jak peulagak-peulagak droe keudéh. Jak peuputéh muka, jaroe itam. Meunyan ta-eu ureuëng pikeran teuh, nyoe peue muka jih peue kon nyoe, jaroe itam, aki itam, muka khong putéh. Peue nyoe jaroe jih peue kon nyoe. Abéh péng meujuta-juta, bak jak peulagak droe. Bu, hana manfaat sama sekali, malah bahaya. Tanyoe tajak peulagak droe menghias bukon untuk tapeuseunang até linto, tanyoe tajak hias untuk tapeuseunang até ureuëng laén, bahaya. Nabi saboh uroe neuhôi aneuëk neuh Fatimah. Fatimah keunoe ilée aneuëk, na peue lôn keuneuk peugah, peue nan ayah. Wahai aneuëk, lôn kalon dalam neuraka, lhée boh golongan ureuëng inong cukup brat geusiksa lé Allah. Peurtama, aneuëk meutuwah, na ureuëng lam neuraka geuikat bak ôk lé Allah, geugantung bak atap neuraka, dimuyueb nyan ngeue apui, masya Allah. Seuuem ngeue nyan sampoe utak ju meurembes u sampéng nyan. Nyang keudua, aneuëk, uroe akhirat na ureuëng geugantung ngon ranté lé Allah Taala bak dua boh susu ureuëng inong geupakek lagée mata kawé, geugantung lam neuraka, aneuëk, seulamanya lagée nyan. Nyang keulhée, ureuëng inong geupriek pruet droe ngon jaroe, geupriek ngon gukée, geupajoh asoe pruet, geupajoh usus, geupajoh jantong, geupajoh até. Lagée nyan aneuëk lôn kalon lam neuraka watée lôn treun Isra dan Mi'raj. Ayah, kheun Fatimah, "Ayah, hanjeuet lôn deungoe, Ayah, neukalon meuthot-thot jaroe lôn. Teuôt lôn leumiek, Ayah. Inoe Ayah peugah mantong peue salah ureuëng inong nyan lagée nyan geupeugét lé Allah." Peugah lé Nabi, "Nyan aneuëk nyang geugantung bak ôk bunoe nyan, nyan ureuëng-ureuëng inong nyang kayém that geubuka aurat watée masa lam donya, geujak keunoe, geujak keudeh, hana geutôp ulée. Nyang keudua, hai aneuëk meutuwah, ureuëng inong nyang geugantung bak susu lé Allah lam neuraka, geuranté, nyan ureuëng-ureuëng nyang galak that menghias untuk geupeuleumah lagak bak gob, kon menghias untuk seunang até linto. Nyang keulhée, hai aneuëk, ureuëng inong geupriek pruet droe ngon gukée geupajoh asoe pruet, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang jak buka-buka aéb linto bak gob." Óh ban meurumpok sabe-sabe inong peugah lé linto lôn tuboh tan sabe inca hana meupat. Akai leupah brok sabe aneuëk geupoh uroe-uroe minggu. Tanyoe hanjeuet meutamarit. Gak peugah bak gob, bahaya. Bu, bék sagai-sagai neujak ceuritakan keukurangan linto bak gob. Ma hana geuseumayang, hana geuseumayang antara gobnyan ngon Allah. Meunyoe droeneuh jak peugah bak gob linto lôn hana meupat inca, hana meupat suboh, teutab meudosa. Jak buka aéb gob teutab dosa. Trok gob poh-poh 9 peureulée keu linto droeneuh, "Kak, ho bang?" Linto droeneuh mantong teungeut. Buklam phon geuéh inca han suboh tan. Bék neupeugah hana suboh. Neupeugah beugét bak ureuëng nyan, "Bang, linto lôn ka geuéh lom tanyoe siat lheueh seumayang suboh." Hék that gobnyan buklam, gobnyan samadiah panyang buklam. Bék neupeugah nyang hana seunang. Akibat jih, watée geutanyoe tapeudeuh reutak rumoh tangga bak gob, jibeudôh pihak nyang keulhée jipéh bajoe. Meunyoe ka jipéh bajoe nyan jangankan taméh biasa, taméh seumantok bisa beukah. Jadi bék jak peudeuh-peudeuh reunggang bak gob, bahaya. Lam saboh gampông lagée nyan cit. Miseue tanyoe keuchik hana paih ngon Teungku Meunasah. Teungku Meunasah hana paih ngon Sekdes miseue. Sekdes hana paih ngon Tuha Peuet. Hanjeuet sagai-sagai tajak peudeuh reutak bak ureuëng laén. Hana manfaat nyan, malah meudosa deungon Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, gisa bak sot lom. Watée na rezeki geujok lé Allah, bék abéh péng hana muho. Bajée nam dua 20 boh sapo. Ureuëng inong mi, ureuëng inong. Droeneuh ureuëng inong kah? Tanyoe biasa meunyoe jak antat linto, teutab bajée laén kah, ya? Meunyoe bajée-bajée sot ka limong boh linto ka bajée-bajée nyan neutem jak lom, eh. Nyoe lôn peugah rahasia bak droeneuh. Tanyoe beuleu bajée, beuleu jilbab, beuna tilop barô tujuan untuk tapeuleumah bak gob watée antat linto. Bu, rahasia lôn peugah. Neuci tanyong watée lheueh jak antat linto. Ha? Droen kadang-kadang neupaksa ureuëng ceumeucop beulheueh bajée teungoh beungoh. Kamoe poh 8 jak antat linto, kacop aju lheueh tuboh. Di awak ceumeucop ngon atam urat hanjeuet iweng kilang. Lheueh seumayang suboh, grogeng, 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 beulheueh bajée geutanyoe. Poh 8 geuacok jak antat linto. Bu, watée neuwoe jak antat linto, neucihôi sidroe ngon droen nyang na antat linto sajan droen neutanyong, "Kak, na lagak bajée lôn pakek bunoe?" Peue geujaweueb, "Hana ukalon." Na palak, na palak. Lheueh suboh bunoe phon tapaksa ureuëng ceumeucop beulheueh bajée, óh tatanyong bak gob na lagak bajée lôn, "Hana ukalon, Kak. Hana ukalon, Kak, na palak." Nyang keujeuet lôn peugah nyan kon, kon. Hana peue lagak that keudeh tanyoe biasa mantong, bék hana pre lagak meuteumé kaca bak meunasah nyan pih peupah jilbab. Ilôn sampai malée sigoe mi, jak antat linto sigoe, lôn lam moto ngon supir. Na ibu sidroe geujak peupah jilbab bak kaca moto lôn. Ma dari luwa u dalam kon han leumah, tapi dari dalam u luwa cukup trang. Geujak ibu sidroe keunan geujak peupah, ka geupinah ngon jilbab, geucok buntol geukab bak abah, geupeupah. Lôn dalam, lôn kheun bak supir, "Bék jak ilée, preh ilée siat. Sayang, sayang kak nyan." Ha, gobnyan han leumah u dalam. Óh lheueh geupeupah jilbab, na geupeupah ibi lah. Na peugah-peugah meunan lom. Ha, kalon meunoe lom na pah ka. Ha, kalon di lagée nyoe. Lheueh nyan barô lôn kheun ka jeuet ka lheueh jak. Begitu ijak moto meutahe tu nyan, oh, ma rupa jih na ureuëng di dalam lagoe. Habéh malée aku. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, nyang peureulée lôn peugah peue, hana peue le that bajée. Leubeh-leubeh apabila gara-gara geutanyoe lakée-lakée bajée bak linto jeuet memberatkan linto, nyan meubahaya bagi geutanyoe. Memberatkan gobnyan. Óh han geubloe hana péng, óh keuneuk bloe utang goh habéh lom gobnyan, singoh ka antat linto lom. Memberatkan gobnyan. Jadi geutanyoe ureuëng inong le that meurumpok pahala deungon tapeuseunang hati linto. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, ummahatul mukminin. Peurumoh-peurumoh Rasulullah, peurumoh-peurumoh Nabi, watée geubloe Nabi, watée geubloe bajée, bak Nabi geutanyong. Peurumoh-peurumoh Nabi, watée geukeuneuk bloe bajée keudroe geuh, bak Nabi geutanyong, "Warna peue galak Rasulullah?" Sehingga peurumoh Rasulullah, ummahatul mukminin, rata-rata bajée nyang geubloe bajée itam. Itam bandum. Pakon? Karena Nabi galak ureuëng inong nyang berpakaian hitam. Pakon ureuëng inong beupakaian hitam? Karena pakaian hitam nyan kuat. Ureuëng inong leumah, ureuëng inong leumoh. Watée geupakek pakaian hitam, gobnyan akan meuningkat PD, gobnyan akan kuat. Ureuëng laén watée dipandang, wibawa gobnyan seumaken leubeh. Jadi ureuëng inong geugalak lé Nabi nyang pakek pakaian hitam, dan ureuëng inong nyang pakek pakaian hitam dapat mengusir penyakit sihir. Pakaian hitam nyoe kreueh Teungku kha, nyang keujeuen hitam nyang keu nyan. Ureuëng agam kreueh. I Nabi keu ureuëng agam geuyue pakek pakaian putéh. Ureuëng agam kreueh, bék lé geupakek nyang itam, maka i dalam na nyang putéh nyoe. Cuma karena ureuëng ceuramah peureulée beukha, payah pakek teulapéh teuk nyang itam. Tabib-tabib, dukon-dukon bandum pakek pakaian itam, karena bajée itam dapat mengusir penyakit sihir. Bu, Nabi geutanyong lé ummahatul mukminin, tanyong bak Nabi, "Pakiban warna geubloe bajée peurumoh-peurumoh Nabi?" Nabi galak ureuëng inong pakek pakaian itam. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala malam 12 Rabiul Awal. Watée malam 12 Rabiul Awal nyan menjadi watée nyang mulia, sebaik-baik waktu, sekalipun dibandingkan dengan malam Lailatul Qadar, malam yang paling baik bagi umat adalah malam 12 Rabiul Awal. Pakon mulia malam 12? Karena malam 12 malam lahé, segala sesuatu yang meukait deungon Nabi bandum jadi mulia. Watée lahé Nabi mulia, teumpat lahé Nabi teumpat mulia. Tanoh hareuem Meukah, teumpat lahé Nabi, jadi tanah mulia. Haram Madinah, teumpat kuburan Nabi, jadi teumpat mulia. Imum Hanafi, watée geutamong u dalam tanoh hareuem, geusuet silop. Lagée geutamong lam masjid, geupeumulia teumpat lahé Nabi. Hana layak teumpat lahé Nabi tatamong ngon silop. Sampai an saat uroe nyoe, ulama-ulama sufi meunyoe geujak umrah, watée trok bak tanoh hareuem geucok silop geupasoe lantah. Ngon gaki geujak. Pakon? Geupeumulia teumpat lahé Nabi. Lagée geutamong lam masjid, geusuet silop. Karena mulia Nabi. Dan segala sesuatu yang meukait deungon Nabi bandum jadi mulia. Mi, ôk Nabi mulia. Watée Nabi geujak peubuet umrah, Nabi neukoh ôk, neukrut ôk. Nabi hana pernah geukoh ôk. Maka huköm koh ôk meukruh. Nabi tanyoe hantom pernah geukoh ôk meusigoe siumu udeb. Watée ôk ka panyang, geukrut lé Nabi. Geukrut, hantom pernah geukoh. Maka koh ôk hukömnya makruh. Tapi karena buet ka jeuet keu adat, masyarakat geutanyoe bandum ka koh ôk, maka ulama hana geutham lé. Karena tatham buet nyang ka jeuet keu adat enteuk akan teujadi gejolak, bermasalah. Meunyoe uroe nyoe geupeugah lé ulama nyoe bék koh ôk, tanyoe koh ôk meukruh, nyan nyang peutama ngon awak salon lé phon lawan. Nyoe ka, inoe hat geupeugah, idroe ku 200 juta ka kulhom modal. Ha, masalah. Maka hana geutham lé, apalagi koh ôk kon hareuem, meukruh. Nabi hana pernah geukoh ôk, Nabi geukrut ôk. Ôk Nabi nyan geupiléh lé sahabat ramé-ramé, siôn-ôn sapo meuteumeung. Ho geuba ôk nyan, geupasoe lam ie. Geupasoe lam ie geukeubah. Óh watée sakét, geujieb ie nyan. Watée geujieb ie geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, deungon beureukat ôk Rasulullah nyoe neubri, ya Allah, beupuléh sakét lôn." Óh geujieb, puléh mé. Deungon mulia Rasulullah, mulia Rasulullah. Puléh óh geujieb. Ruoh Nabi mulia. Siti Aisyah watée geuwoe Rasulullah u rumoh, geucok ija sapu tangan, ija andok, geulap mi bak tuboh Nabi, geuboh bak tuboh droe. Reuôh Nabi leubeh wangi dari kasturi. Mangat that bée reuôh Nabi. Aisyah han geubiarkan reuôh Nabi mubacut, geulap aju watée woe. Geulap geuboh bak badan droe. Mangat bée, na teuh mi droe neulap reuôh linto na. Watée geuwoe i blang, na teuh neulap, bék mi, bék neulap, sayang droe. Peue lom reuôh toe geutiek bacut. Lheueh tacom nyan han deuh donya teuh mi. Aisyah geulap, nya, geulap reuôh-reuôh Nabi geuboh bak droe. Trok bak reuôh mulia. Keuturonan Nabi mulia, dari ayah Nabi sampoe trok keudeh bak Nabi Adam, bandum-bandum nyan hana meusidroe nyang kafir. Bandum nyan mulia, hana nyang kafir. Geupeugah lé Nabi, "Lam yazal anqulu min aslabit tahirina ila arhamit tahirati." Seunantiasalah lôn beupindah-pindah dari sulbi nyang suci keu rahim nyang suci, dari sulbi nyang suci keu rahim nyang suci, dari sulbi Nabi Adam beupindah keu rahim Siti Hawa, dari rahim Siti Hawa beupindah keu aneuëk Siti Hawa, sampoe trok bak ayah Nabi Abdullah, tidak ada seorang pun ureuëng nyang hana mulia. Bandum ureuëng mulia. Maka geupeugah lam zikir Maulid, "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hauduka safil mubarrad, wirduna yauman nusyuri." Peue geupeugah? "Man ra'a wajhaka yas'ad," "Siapa saja yang melihat wajahmu, ya Rasulullah, dia akan bahagia." Ureuëng soe nyang eu muka Nabi bandum seunang. "Ya karimal walidaini, wahai orang yang mulia ibu bapa." Jadi, ibu bapa Nabi orang yang mulia. Bék peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi kafé. Geuteumeung Nabi uroe akhirat, geusoh bak ulée, iteubiet bintang. Kah tukang jak peugah-peugah mak lôn kafé, ayah lôn kafé. Alasan Wahabi peue jak peugah mak Nabi, ayah Nabi kafé? Sabab mak Nabi, ayah Nabi udeb bak masa zameun hana Nabi. Nabi Isa ka geuangkat u langét, Nabi Muhammad gohlom lahé. Berarti ureuëng nyan hana meuiman nikheun. Hana Nabi. Dipeugah teuk kafé. Padahai ulama Ahlussunnah wal Jamaah sepakat, ureuëng-ureuëng nyang udeb bak zameun fatrah, makna zameun fatrah, zameun hana Nabi, Isa ka geuangkat u langét, Nabi Muhammad gohlom lahé, ureuëng nyang udeb bak zameun nyan bandum asoe syeuruga, keucuali nyang seumah patong. Meunyoe nyang seumah patong, nyan teutab lam neuraka. Meunyoe hana seumah patong, asoe syeuruga. Mak Nabi dan ayah Nabi hana pernah seumah patong. Dari Nabi Muhammad sampai trok bak Nabi Adam, nyan taloe nyan suci, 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 suci. Hauduka safil mubarrad, telagamu, sumurmu, kulammu, safil, jernih, bersih, mubarrad, lagi dingin. Wirduna yauman nusyuri, neubri keu kamoe, ya Rasulullah, bak uroe akhirat singoh beumeuteumé kamoe jieb. Soe nyang teumé jieb ié kulam Nabi, grah pih han lé seulama-lama. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, gét that Nabi geutanyoe. Watée lahé Nabi, watée nyan geupeumulia, teumpat lahé Nabi jadi teumpat mulia, keuturonan Nabi mulia, cuco-cuco Nabi, aneuëk-aneuëk Nabi sampai trok bak geutanyoe jinoe, bandum ureuëng nyang mulia. Maka beutugoh-tugoh that meunyoe neumupake-mupake ngon Said, neumupake ngon Habib, beutugoh that bisa jadi murtad, jeuet kafé. Ureuëng kadang-kadang watée geumupake ngon Said geukheun meunoe, "Kée cahai ku kah, kah cit musoh kée, nek-nek kah dum musoh kée." Nek ureuëng nyan Nabi. Beutugoh. Cit keuturonan-keuturonan kah musoh kée bandum, nyan keuturonan Nabi. Beutugoh. Hanjeuet beuranggaho. Nya, na baroesa i Jawa soe nyan nyang marit-marit keu Habib nyan, Habib Rizieq. Sampai kheun lé awak nyoe, "Hai meutuwah, bék ka keutenak-tenak Habib sabe nuraka uet keu singoh." Peue jaweueb jih? "Enak tu di neraka. Di sana banyak ketemu artis-artis internasional." Toh nan tinong nyan. Toh? Nikita, Nikita apa? Nikita Mirzani itu apa menurut awak nyoe? Ya, bahaya. Marit-marit keu keuturonan Nabi bahaya, karena keuturonan Nabi ureuëng nyang mulia. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, karab 2 jeuem siteungoh lôn tuan peugah haba. Meuáh lôn tuan lakée beurayeuk untuk malam nyoe sekedar noe ilée, insya Allah ke depan akan geutanyoe meurumpok kembali. Singoh neupeugah teuma bak Abu, Abu neuhôi Teungku Zulbahri sigoe teuk ilhong ayeue tadeungoe nyan teumeunak. Insya Allah lôn hadir, tameudoa tanyoe bandum beuseuhat, beupanyang umu, ke depan akan tapeugét lom acara nyang lagée nyoe rupa. Untuk malam nyoe sekedar noe, leueng jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولجيراننا ولمن أحسن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina ya maulana bisu'il khatimah. Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Meunyoe keuneuk deungoe ceuramah beuleu lom beupanyang, bak YouTube le ceuramah lôn tuan. Tinggai keutik mantong ceuramah Abu Zulbahri, iteubiet ju leupah le. Ya, nyoe untuk sambong lom, meulayeue hai sambong lé kahé. Demikian mi meutuwah yang berbahagia, leubeh kureueng beurayeuk meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.